Mīharotia! Ka whakamātauhia e tātou te tō-ā-papa mā te hēki. Anei ngā rauemi. Kia rua ngā hēki, he pēke kirihou, he ipu timo kai hangarua, hāpiapia, he pū kāpia, he aho, he wero pepa, me te pepa kōpenu. Tuatahi, hauruatia tō ipu hei pouaka. Werongia ngā kokonga mā te wero pepa. Herengia he aho ki ngā puare e whā. Ā, herengia ngā aho ki te pēke kirihou. Whakarākeingia tō pouaka. Rau atu te pepa kōpenu me te hēki ki te pouaka. Whakamātauhia! E tū ki te wāhi teitei, he hēki kei tētahi ringa, ko tō waihanga ki tērā atu. Tukua ngā mea e rua. Ko tēhea te mea i tau tuatahi ki te papa? How high? Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.